Diariamente a tuma lugar e reunion di Conseho di Minister di Reino den cual Minister Plasterk a presenta e avancenan tumando lugar na Aruba den cuadro di nos finansa publico. El a bisa cu Aruba ta riba e bon caminda y cu esey a dicidi den e organo aki pa kita e proposicion cu tabata tin riba mesa pa tuma medida pa segura un finansa publico mas estricto. Cu e decision aki, Conseho di Minister di Reino a ratifica e protocol firma na inicio di e luna aki entre Gobierno di Hulanda y esun di Aruba. Ta hopi obvio cu no ta tur fraccion ta para riba e mesun liña pa cu e presupuesto di Gobierno, sina mes di acuerdo cu leynan democratico mayoria dicidi y den e caso aki 12 miembro di a sostene e presupuesto. Pero e lidernan di e tres fraccionnan den Parlamento tabata bastante skeptico den nan opinion prome cu a vota pa e ley di presupuesto 2015. E reunionnan apesar di tabata masha largo tòg no tur ora tabata bou di nivel. Ora analisá e nivel den Parlamento hopi bia ta dependé di e tema òf di kua ministro ta den sala. E reunion riba su mes ta diferensiá pa dia, dependé e minister ku ta presente i dependé e dia ei kon el a kontestá e preguntanan. I ta mi por bisa ku en general ta un presupuesto ku a bai ku basta emoshon. Caminda cu muy en particular awe ultimo dia bo por wak durante e full e tratamento dor cu sa trata e topico financiero di pais Aruba, e situacion cu Aruba ta den y kico cada partido of parlamentario ta pensa cu ta necesario pa baha e deficit di nos pais y pa cumpli por ehempel cu e recomendacionnan cu gobierno mes a bay di acuerdo cune cual ta e consehonan di CFT pa cumpli tambe cu loke nan mes a propone pa baha e debe cu Aruba tin, riba esaki ta tin hopi discusion y naturalmente tambe varios momento emocion. E proposicion presenta pa oposicion tabata pa haci un di dos toets na Raad van Advies, awor cu a caba cu e presupuesto, pero mayoria a vota diferente. Ben pa mi el a trece e ora cune cu mi ta haña cu e begroting no ta n'e momentonan aki loke mi a spera di dje. Mi a spera den dje mas pasonan concreto tuma pa baha nos debe nacional di Aruba. Ta hopi facil pa bisa cosnan bunita y popular cu pueblo kier tende. Mas duro ta pa como politico bo bisa e realidad y kico nos ta haci awo pa remedia e situacion financiero. Minister a splica kico ta den su planning, kico tur e ta bay haci, pero den mi opinion mi ta wak cu hopi di esakinan ta decisionnan cu a data for e aña 2014 y cu awor aki ta andando. Pero awoki den begroting 2015 ta wordo exigi cierto cambionan den begroting pa remedia nos situacion financiero awo. Y ami ta dispuesto pa contribui cu esey. Y mi ta haña cu esey no a refleha den e begroting aki manera ami lo desea como miembro di Parlamento. Marisol Lopez a bisa ku el a vota na fabor di e amienda pasobra e ta konvensí ku mester hasi algu, pero el a vota kontra e presupuesto 2015 pasobra e algu ei no ta sufisiente. Mester baha gasto mas ainda i subi entrada mas ainda. E pregunta ta, sabiendo ku nos tin un debe di nos pais ku ta asina halto, loke gobièrnu a aprobá ta ku nan lo bai bah'é den sierto término di tempu. Pa mañan djoske nos no tin CFT mas ni CAFT, pero nos tin nos propio begrotingskamer. Mas lihé bo hasi esaki, mas mihó pa bo pais. Ke tempu ku nos ta bayendo awoki, mi ta sinti ku e mester ta mas akselerá. Di otro banda, bo ta bisa bèrdat e parti sosial, pero laga nos ta onesto, ken bo ke pa bay paga pa e debenan aki? Bo yunan? Bo nietonan? Ami ta kere ku nos tin ku hasié aworakí. Awoki! Ami ta den Parlamento, awoki nos tin e situashon aki, awoki nos tin ku purba remedi'é. I no keda stel uit kada be loke hopi gobièrnunan kisas a hasi, bai mas poko poko, un ta pòrnada aworakí nos tin un situashon ku un protokòl ku tin Aruba tur mará i ku por sierto pronto Parlamento lo bai trat'é tambe. Aki den, den sala. Ami komo miembro di Parlamento lo hasi diskushon ku si nos ta kontento òf no kon e protokòl a bin tuma lugá i kiko tin aden. Si ba ser un commitment asina, anto kumpli kuné. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. Un e mayoria di e miembronan di Parlamento, entre nan e presidente, a biaha awe pa Panama pa atende reunion di Parlatino te cu djadomingo. Tur e fraccionnan a bay den delegacion di Aruba, uni manera nada no a pasa ey den tur e dianan aki.